Ixakile ingqatsini yelanga kwiphondo laseGauteng nakumanye amaphondo afana nomntla-ntshona nasemntla-koloni. Uninzi lwabantu luyazama ukuzipholisa kule ngqatsini yelanga. I go to the swimming pool, drink water, take a shower. We are here to swim so that we can cool ourselves down. Inkonzo yemozulu ithi le ngqatsini yelanga izakuqhuba de kubengulwesihlanu. Currently, we have Gauteng, we've got the high veld of Mpumalanga, the western bushveld of the Limpopo province, we've got the eastern parts of the northwest, and as well as the northern parts of the Free State that is currently under heatwave conditions, and we're expecting these conditions to persist up until Friday. Ukanti nabenkonzo zikaxakeka babongoza uluntu kuba luzigcine likhuselekile. Try and avoid direct sunlight between 11 and 3 in the afternoon. Drink lots of water. Those who are working outside, take regular breaks. Kusenjalo eKhimbali kwiphondo lasemntla-koloni, abahlali baye bazipholisa ngokuya emadameni. I manage by drinking a lot of water, eating pompies a lot, and by coming to swim in the late afternoon because it's way more cooler in the late afternoon. I'm quite very excited because that means I get to swim way longer in the pool and it'll be way more clean than it usually is. And on Sunday I'll be swimming much longer. Usually in winter when I usually go and swim, I have to swim for a short period and then get out because I might get sick. Ukanti ucimicimi wombane nokucinywa kwamanzi ngumasipala waseSolplaatje akuncedisi kwaphela kwiphondo lasemntla-ntshona. Amafama ayanyanzeleka ukuba enze konke kusemandleni ukhusela imfuyo yawo. Ukanti amafama yabongozwa ukuba agcine imfuyo yawo inawo amanzi awaneleyo ukuze nayo isinde kumngcipheko wale ngqatsini yelanga.